السلام عليكم la team، j'espère راكم ملاح كامل خوتي. الله يخليكم عاونونا في ال partage، عاونونا في ال partage، que ce soit في la chaîne YouTube اللي راني حالها ليكم راهي تاعنا كامل، ولا que ce soit ال groupe Facebook DZRC4 Team. هذا ال groupe راه كامل تاعنا، ماشي انا وحدي. donc بيكم اللي راه يمشي، بيكم اللي راه يخدم، بيكم اللي راه évoluer، بيكم اللي développer. donc عاونونا في ال partage au maximum، الله يفتح عليكم. donc الفيديو تاع اليوم راني راح نديره لكم على l'application هذه. c'est une application multimédia فيها des chaînes ولا des stations radio en ligne، تخدم ب la connexion، que ce soit ADSL ولا 3G ولا 4G. المهم l'essentiel تكون connecté. هذه هي. donc هذه c'est une application كاينه في ال MediaNav، اكتيفوها، دوك نوريكم كيفاش ناكتيفوها. و تانيك c'est une application Android نانستالوها في ال smartphone تاعنا. smartphone Android لازم يكون من 5.0 طلع ال Android. هذه هي. donc نروحو لل Play Store، هنايا application، نروح ال Play Store تاعي. voilà، هنايا ندير recherche، ندير اها، نكتب اها، انا déjà ني كاتبها. voilà، donc هذه هي اها، c'est la deuxième application. voilà، donc راني ندير لكم double écran جماعه باش غير تتبعوا معايا. voilà، donc هنايا نكليكي في la deuxième application اها. donc هذه هي، هنايا انستاليها. donc انا déjà ني مانستاليها. donc هنا تخرج لكم installer ولا ouvrir. انا ندير، انا déjà ني مانستاليها، تخرج لي désinstaller. انستالوها، donc ما ترفدش بزاف l'espace. انستالوها، كي تانستالوها تكمل هاي تخرج لكم في التليفون l'icône تاعها. donc هاي لا وين راهي، هاي la dernière application اها radio. donc هي spécialement pour les stations radio. نحلها. voilà، donc هنايا في المنيو تاعها كاين découvrir، كاين favoris، كاين donc بزاف صوالح. في découvrir يخرج لك كاع les stations اللي كاينين. donc par défaut تقدر تدير recherche الفوق، تريشيرشي n'importe quelle station ولا كاش chaîne تحوس تسمعها en ligne bien sûr. كيما انا راني داير l'exemple تاع la chaîne جيل FM. donc جيل FM كاين des endroits اللي ما تحكمهاش، donc تحكمها غير في la région centre تاع l'Algérie. كان نسكن في la région ouest، donc ما نحكمش، ما يوصلناش ال signal تاعها، ما يوصلش les ondes تاعها. donc راني مزايدها في les favoris. donc نروح لل favoris، هاي لا جيل FM راهي كاع لتحت في الوسط. donc راني زايدها كيما هكا، كي لينكيها مع ال MediaNav راني نسمع الجيل FM، les informations، les actualités، n'importe quelle حاجه، المهم l'essentiel نسمعو خلاص. voilà، هادي c'est pour l'application اها في التليفون. هادي الحاجه الاولى. الحاجه الزوجه، نروحو دروك ال MediaNav. donc هنا سمحوا لي نكبر لكم l'écran باش تتبعوا معايا مليح. voilà، donc هنا في ال MediaNav، donc هنايا l'application غتخرج لكم هنايا مع المنيو هذا. bon انا déjà راني ماكتيفيها. voilà، ما قبل الاخيره اها. donc نوريكم كيفاش تاكتيفوها في ال MediaNav. toujours ندير في ال flash disque ال fichier هذاك ini. راني داير فيديو كيفاش نكريو ال fichier ini هذاك. بزاف صراهم problème ما قدروش يرجعوه ini، extension ini، يبقى لهم extension texte txt. donc راني درت فيديو عليه، وثاني داير فيديو على كاع كيفاش نكريو ال MECOM هذا، ال MECOM test هذا ال fichier تاعه، ونديروه في ال flash disque formaté bien sûr. donc انا ندير في ال flash disque formaté en FAT32. donc نروحو réglages، donc هنايا système، هنايا version du système. donc انا عندي la version 9.1.3، c'est une version MediaNav Evolution. donc هنايا ندير les 5 touches تاوعي. كاين اللي ما قدرش accéder ب les 5 touches هادو، donc يسيي pas mal de fois حتى يلقى les coins اللي يقدر اللي toucher فيهم l'écran. Donc انا خرج في ال test mode، ال mot de passe تاعه، chaque version عندها ال mot de passe تاعها. راني داير تاني كان autre vidéo pour chaque version، pour chaque. Donc كاين ال version الاولى هادوك 2 و 4، 4، 0، 1، 0، 2، 0، 3 هادوك. Donc الا ما قدرتش تدخل بال test mode، كاينه option واحدة اخرى بال plus وال moins تاع ال volume، flash disque خاوي، ديرها في ال MediaNav، يخرج لك directement في ال Mi-Com Test ولا ال Mi-Com Manager. Bon، عندي هنايا le code تاعي 23 83، ندير OK، نعاود نسيبريميهم اخر، ندير 37 48 وندير OK. راني دخلت في ال Mi-Com Test. الجماعة هنايا غير تخرج لهم ال bouton هذه grisé، désactivé، معناتها انا désactivé. الا خرجت لك désactivé، عرف بلي يا ودي راك غلط في ال fichier ini، ولا ما راكش مسميه نيشان، ولا ما راكش داير له l'extension تاعو ini، ولا راك ناسي ماكش دايرة flash disque. Voilà، تخرج لكم كيما هكا. نستعمل ستيلو جماعه، Mi-Com Test. Bon، راني درت فيديو على كاع les boutons اللي كاينين هنايا والفايده تاعهم، عاودوا رجعوا les vidéos تاعي. Donc l'application اها اللون تاعها هو لا، انا déjà راني دايرها on، donc هو يخرج، هو يجي off كيما هكا. مع اللي غير نرجع نديرها on ون sauvegarder les modifications. اللي عندهم version Media Evolution 1، يعني ال 9 و 7 و 8 هادو، donc يدير DSC configuration. اللي عنده 10، كاينه واحدة اخرى يسموها hard reset. Donc ال bouton هذاك اللي قلت عليه hard reset، يكليكي فيها باش ي appliquer les modifications، يستنى شوية quelques secondes، يكونفيغوري روحه ال MediaNav، يطفى ويعاود يشعل ب les nouvelles configurations. Voilà، donc باش ما نضيعوش الوقت ثاني، donc جماعة ناكتيفو البلوتوث. راني ماكتيفي البلوتوث، راهو الفوق راه يبان، وراني ملينكيه مع ال MediaNav. Donc راه relié مع ال MediaNav. L'application هذه تخدم بالبلوتوث. صبروا شوية quelques secondes. Voilà، voilà، نستناو يكونيكتي مع البلوتوث. Voilà، راه connecté مع البلوتوث. Bon، دروك نروح لل média، ال média ندير dessin animé للولد بوبا bien sûr. Donc هنايا كي تروح ال USB تخرج لك l'application اه. Donc هنايا الا خرجت لك désactivé كيما ال AUX هكا ولا ال iPod خرجت désactivé، روح طلع l'application في التليفون تاعك، هذه الاولى. Donc الا خرجت لك كيما هكا activée، donc c'est bon، راهي active وراهي خدامه 100%. Donc هنايا نروح directement، نروح ندير اها. Voilà، غير تشارجي، chargement. Donc ال menu تاع l'application اللي في يخرج لك في الميديا هاوليك. Donc فيه à l'écoute، ها هادي aussi، هذا c'est la musique تاع l'application اللي كاينين. Donc par défaut تقدر تبدل هنايا avancer، reculer، pause من الاخر. Donc la liste تشوف فيها اش كاين تانيك. Next، دائما next، c'est la suite تاع la piste هادي. في la mémoire، donc تشوف les stations اللي راهم كاينين. Donc هنايا عندك بزاف les stations، BBC radio، football، le zoo، نيكولاس، draft، زنزانة. Donc هنايا FM، راديو 63، جيل FM، انا اللي راني زايدو هنايا هو جيل FM 94.7. R&B group هذا، donc هنايا les chansons تاعهم. Hit pop، هذا اللي راهو اللي يتمشى دروك hit pop. Donc هنايا كل واحد ويزيد. Donc هادو تقدروا تزيدوهم في l'application في التليفون، وكي تخدم بال MediaNav يخرج لكم automatiquement. Voilà، هادو pour les chaînes، les stations. Donc كاين هنايا proches، هادي proches واش معناتها؟ Donc تقول لك les cafés les proches اللي كاينين منا، les restaurants اللي كاينين، les hôtels، ال météo كي راه داير. Donc نديرو un essai. Donc café، مانيش عارف، je pense pas الا تعطيني كافي. شوفوا كافي هنايا، Aucun et. Salon de thé ou café restaurant n'a été trouvé et صح نشوفو les restaurants. Aucun et restaurant n'a été trouvé ما كاش. نشوفو les hôtels. Nous avons trouvé deux hôtels à proximité. Voilà, عيطاتك deux hôtels. Hôtel Le Soleil Mostaganem est situé à l'adresse suivante, route de la plage. Noté 1 sur 5 étoiles. Voilà. Donc كي تكونوا Zina Beak Resort et Spa est situé à l'adresse suivante, chez Bia Plage. Voilà. Noté 2.5 sur 5 étoiles. هاي تخدم TripAdvisor هذه l'application هذه، هذا le site تاع Hôtel Le ال réservation. Soleil Mostaganem est situé à l'adresse شوفوا suivante, ال météo. route de la plage. Noté 1 sur 5 étoiles. هاي تشارجي chargement. La température actuelle est de 24 degrés avec 57% de probabilité de pluie avec un soleil prédominant et de faibles pluies avec des maximales de 25, des minimales de 21. عطاتك كلش بال détail. هذه هي. Donc هادو Voici le temps prévu pour les demain. Services تاعها. Soleil prédominant avec une température maximale prévue de 24 degrés. هاي تعطيك بال détail سامطة. Bon نعاودو نرجعو لل mémoire تاعنا. قلت لكم La انا température زدت maximale prévue pour mardi أنا est de زدت 23 degrés et ال Jil un FM. temps en هاي généralement راهي. ensoleillé. Voilà هاي تشارجي chargement. أصحاب المؤسسات الناشئة للاستفادة من الخبرات والاطلاع على ما يتيحه هذا وراك المجال تقدر دير j'aime من هنايا فرص ثاني. للشباب والمساهمة في بحث دير j'aime ديناميكية هنايا. هذا القطاع في الجزائر وتجسيد البرنامج Donc هذه هي الوطني l'application آها. للطاقات Donc كل ما توالفوها كل ما يبان لكم صوالح جدد فيها، سواء من التليفون ولا من MediaNav. Merci beaucoup يا جماعة المتابعة و l'attention تاعكم، وربي يجازيكم وربي يحفظكم وربي يخليكم لينا دائما، وتهلاو في روحكم. السلام عليكم. بشهر إضافي أي إلى غاية 11.